Khumlwng jotono no tini chinoro Kherengpai Sakham Nogo Ayurvedic Bedek ni hoite जों tini Panchakarma Therapy Center udbodon khlailaikhya chinoro tuma Panchakarma to noro saimangkhana Panchakarma tuma no hinabo to जों sakango rikha tabo ang sanamo jungo kokjarnamo jungo lukurongno je Panchakarma hingkai shudu thok bai malis khaimaya Panchakarma hingkai kaisa chini shorirni kaham bororok bo je chini shorirni moila ongkhoya chini shorirni je sitara manirok ongkor phangya manirok borok ongkorinani sujog subida tongo jagao tei je rog kesam dini ochol khora kompa ba strugungjak kokuk maya ba yagrok duku manai tisaimaya onek somoy bekrengni rog বহুদিন রমই নই tongo abo hai bekreng rog romi সমস্যা bo Panchakarmani bisingthi tongi mano treatment khai mano te baksa tongo bohogni beram অনেক সময় মাইচাওই bo hojom mungjaigya ba chini bohogni sitra khiro poriskar ringya abo hai rongno bo Panchakarmani bisingthi jong chikitsa riui tongo hingkai jong jotono lokorongno koyo je chini o Sakham bedego chini Kherengpai sio phaioi obo hai chikitsa rongno nahar phaitun chini bororok hakchalok thangna nangya tabuk sa porjonto jong bono free ono chikitsa riui tongo hambai